I-text mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Maray na hapon, merienda. Ano na, Sir Diggs? Ganun ka para sinyal yan, ah. Maray na hapon po sa Indoga Boss, mga tugag, welcome po sa programang Pinky on Mo Baby. Good afternoon, merienda. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Ako po si Henry M. Welcome po sa programang Pinky on Mo Baby. Agan po kitang alas 4 rin pagkahapon. Magsarabay-sabay lamang kitang mag-istorya may kinaraban po sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region. Good morning na, Legazpi City. Saga po yan. Ngunyan po, good afternoon na. Ha? Ronald Baldo, mga tugang sa tuyang partner sa Technical Department, tabi sa luwas kung may mga report, nakaantabay dyan. Mga tugang ang Mega Force Patrol. We are down, we're crazy fools every day at school. Ngunyan tabing aldaw. Teachers there, books and books there everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have Ngunyan tabing aldaw. Nindig po sa satuyang programang Pinky on Mo Baby. Kasabay po si Ronald Baldo. Hanggang po kitang alas 4 ng hapon. Jero Martinez, mga tugang, Buday Bapa. Good afternoon, tabi sa mga kay amigong Noel Manalo. Yan, ha. Good afternoon, tabi sa mga sa mga lulo, mga lola, ha. Gusto tabi na magpaabot mga tugang nin greetings, mag-text lang po sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po sa mga gusto tabi na magpaabot mga tugang ni greetings sa indong mga mahal sa buhay. Sige lang po tabi, ha? Ang sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon. Ano kayang tataramon ngunya na hapon, ha? Ang sa tuyang tataramon ngunya tabing hapon. Alam mo na ta, nawara lugod so sa kuyang may pinadara, agaro nga ako naman niya, hanapan naman niya kini kita taramon ngunya. Ang sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon. Mga tugang dili po sa satuya na programa. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuyang tataramon tabi ngunya na hapon digdi po sa satuya na programa ngunya pong aldaw na ini. Ang tataramon ta lupog, uyog-uyogon mo yan. Ang tataramon ta mga tugang ngunya na hapon lupog. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Anong sabihon ka yan? Tabi na tataramon na lupog. Yan. Sige daw. Paki-explicar daw tabi kung may tatao dyan sa 0928-777-5548. Our word for the day, mga tugang, is lupog. Ika ngaya, day ka ngayang lupog. Tama tabi, amigong joker. Ika ngayan, marasa ka pa, kaday mo ngayang lupog. Pag sinabing lupog, tabi, pag sinabing lupog, usabihon kaya, totoo na, mananaw tabi kita mga tugang ki premyo sa 100 pesos sa mga kahula, tabi kang mahiwagang tanog yan. Pag sinabi pong lupog, usabihon ka yan, mga tugang, ikatabi, kwan ka, day ka nakakalakaw, di ba? Maluyaan sa imong bitis, maluyaan sa imong tuhod, lupog ka na you lose strength, tabi kung kaya day ka nakakatindog, you become weak. Yan. Hello? Hello, maluya na ang tuhod mo. Maluya ang tuhod. Tama? Alam mo na siyang lupog. Gari baga so lalaking maedad na maluya naman ang tuhod, adi. Ano ba yan? Iyo. Kaya, Talagang nalupog man diraray.
Day nakakabuhat, boss. Day nakakabuhat, day nakakalakaw, lupog. Yes. Yes, okay. Okay, thank you. Salamat po. Yan, matibayon itong paraan tabay ta. Day po nakakalakaw, day ka nakakabitad. Yan tabi ang gusubuhon kang lupog. In Tagalog tabi, tama ang texter ta. In Tagalog ngaya lumpo. Yan. In Tagalog tabi, mga tugang gusabihon kayan, lumpo. Sa ibang term kan, lampa. Isa ka ngayang lumpo. Sikon baga. Singa nito Ronald so bayani na saro sa mga brain kang revolusyonaryo pero siya mga tugang lumpo. Isa nga ito mga tugang so pamayo kang sabi nga ni the brain of revolutionary. Anyan, Apolinario Mabini. Yan. Ito baga, pag may meeting, mga tugang, pigapasakay sa na siya po sa saduyan. Pigapasakay sa na sa saduyan, tapos siya mga tugang saro, tabing lupog. Yan. Lumpo. Yan, tabi, mga tugang ang gustong sabihon kayan. Salamaton, tabi. Sa satuya na mga texter, mga tugang niya na paghahapon, para po sa tuyang word for the day, lupog. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Yun na, tabi yan, mga tugang ang gustong sabihon kaiyan. Okay. Didi kita mga tugang sa kwan sa mga samno sa pagkabu. Ano yung pinadala sa kuya ni Kwan? May pinadala sa kuya si Joker na may grasya daa. May nagpadala sa iyang bagas. Grabe di. May nagpadala tabi sa iyang bagas. Talaga? One. Ang satuyang mga tabi ipapadangog ko sa endo, mga tugang ang mahiwagang tanog. Okay? One. Tatko na to. Aray ko. Atang matakot na nagatul. Kunyari, bata dahil kita magpili magparapiri-pisi kang mata. Tadi pisilo nun pag sige mga tugang ang piri-pisi kang mata. Alright, sandali lang. Taon ay may okay. Okay. Yawan pa lang sa kuyang amigo sa baba. Sandali lang Madali lang. Wait lang Wait lang. Wait lang, migo. Wait. Madali lang tabi. Madali lang tabi. Yan. Okay? Yan. Sige, taonin sa kuyang, ano yan. Grabe ang traffic sa Libon, Pulanggi. Ano nangyari? Grabe traffic sa Libon, Pulanggi. Almost 1 hour na. Anong problema daw dyan sa Libon? Ano? May... Jimmy, ano nangyari dyan? Tayo tabi akong detalye. Kung natata, grabe ang traffic dyan sa Libon, Albay. Ang Libon baga, day man yan kasabay sukan, day man yan, giro day man yan kidakul na reblocking, pero igwa dyan sa may partikon kuan, igwa tabi dyan sa may partikan, ano ini, igwa dyan sa may partikan, ano nga ini, balangibang, na pinakonektar sa Libon. O sige, lalat-lalat mga tugang ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadirakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Selimarin Capsule. Ang Liver Aid Selimarin Capsule para po salud asin proteksyong kangatay. May bisyo manawara, mahilig man uminom uday, mas maray mga tugang na ang Liver Aid Selimarin Capsule sabay natural daw para daing tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog natay ang Liver Aid Selimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Jimmy, ano nangyari dyan, Jimmy? Jimmy? Ano nangyari tabi dyan, Jim? Ay, tapos. Jim? Sabi, Chef Cardinal. Okay na. Sabi, Chef. Okay. Jim? Wala. Dahil Jim nakapalaog, Jim?
Di nakakalaog, balikan mo naman sa kuan. Grabe na ang traffic dyan sa, ano nangyari naman daw ta nagkaka, mo, paminsan, ang problema sa traffic, habo ko man mag-assume, ang problema dyan sa traffic paminsan, nagkakaigwa ki kuan tabi, nagkakaigwa ki undisciplined drivers. Yan ang problema ta. Diba? Sa base Okay na? Okay na? Okay na? Sige daw, tara montayan mga tugang na sito. Anong problema daw? Alas 3:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Kami, Jim. Pipi. Oh, yan, May go. problema sa rutang Pulangi to Libon. Oo. Ta nag-call sa Satuyan ngunyan. Si Vice Mayor elect Janiro Saclag. Oo. Ali siya sa Pulangi. Ay, Papasiring nako. siya sa Libon. Nagdurar nin sarong oras. Kaniguan. Sarong oras siya ba purabir na kanto sa sayang opisina. Oo. Ang problema, uning intersection ni may naron mo ta BBP. Oo. Going ka ali kang Pulangi Sentro, going kang Naga. Oo, So oo. intersection sampangan mismo kan way bridge. Ano ba yan? Bigri block. Intersection one way. Paano ka kung pasiring kang Libon, ali ka digdi sa sentrong Pulangi, nasa right side ka, makro sa tinampo one way. Tapos so ali pa sa Balangibang. Oo. Paano pag muruman ni Arwani-wani mo ka pag chichimpo mo na makakross ka sa tinampo? Yung mananggad, ano? Yung mananggad. Dapat bako da one way ini. Ang ngonyan, ang saro sa remedyo, pigapot niya to si Vice Mayor Janero sa Clag. Oo, Ano oo. naisip nindang remedyo na mga siya mismo hali duman sa area. Okay. So, way bridge baga, pwedeng pabukbuksan, agihan na katanapiga, pipisaran nga ni ibaga kan mga magagabatuno no overload ng mga truck. Yeah. Buksan na ito, paagihan na, sa tanganing two-way. Pasiring sa Naga, diretso sa Balangibang, iyon ang agihan. So, pasiring naman sa Libon, Oo. ining one way. Ano ang posibilidad gustong maipaabot ini, bako sana ni Atty. Janiro Saclag, kundi sa mga apektado sa DPWH region, ta region ang nakakasakop kay ni, kung natatadain in the pigtutuwa ini, kung one way, di pisilunon, mapagalunon dahil, may naroon mo 1 hour ka, pasiring ka man sa ng Libon. Grabe, ano? Ano ang posibilidad na magamit itong tinampo Oo. na pipisaran kan mga truck Oo. na naagihan nga ni, napigpipisar nga ni ang tinaladang truck. Iyo baga. Hindi sa mga light vehicle, pwedeng paagihon duman. Ano ang Ay, correct. posibilidad? Pwede man ang Jim. Pwede man ang, para maagi. Kaya, Para maagi. Oo. ano ang posibilidad? Ano ang traffic management kan DPWH da sa bagay na nita? Sunod-sunod pati sa aksidente ka sa bago. Oo. May aksidente naman ka sa bago sa Balangibang. May aksidente sa Kinali. Oo. Nadagdagan pa kaning problema sa rebacking. Pangyayari man, ano? Ay, nako. Yan BBP. Sa tuyang dagdag na situationer. Buda, Jimmy, yan baga na wave bridge, garo haliputon man sana. Lipot man sana. Oo. Pagihan ini, surban problema, two-way na. Iyo man ang gad, adi. Iyo man ang gad, ano? Iyo One man ang way? gad. Iyo man ang gad. Okay. Ngayon araw kayo sa Morera, na intersection pa sentro sa Ginubatan, tapos so diversion, one way. Oho. Warog man kanan senaryo duman sa Kinali, Balangibang area. Yan ta BBP ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Buda, saro pa, yan baga na pagkakaigwa ki problema dyan sa mga tinambo. Nakulaan pong pagturo tabi ang disiplina tang mga driver. Di ba? Kita po ng mga nagmamanehonin mga auto. Nakulaan nung tabi na factor yan. Nakulaan nung tabi na factor na kita mga tugang makaukod kung paano kita magdisiplina. Magsunod lang dyan sa stop and go na yan. Ano ba ka para hiridalian ta? Diba? Ano ba ka para hiridalian ta? Diba makakaabot man kita dumang ki luway-luway sana. Kung para tabi ko nagpapara gigit-git ka mo dyan, nagpapara
ano yan, kung nagpapara sisingit ka mo, na pareho man sa napangabutan. Sir Hen, nag-matter po ba ang height in terms of attractiveness? Ay, di ko po masimbag. Pero, ara mo, sailing ko, ang height medyo advantage, no? Pero, di mo po nangahulugan na pag hababa ka, dahil kang attraction. Di ba? Ano ang mga pwedeng attraction ng pagbaba ka? Dapat makinis ka, malinig ka. Magbado ki mga bado na bagay sa imong height. Di ba? Tamay mga hababa man tabing cute. Bako iyo tabi, Jerome. May mga halipot man na cute. Di may example kang cute na nailing di sa tuya. Di ba nga halipot na cute, di ba? May mga saradit na magayon. May mga baragayan ki mga bado maski haralipot. Di ba? Pag man naggabos na halangkaw, maray ang tindog. Dakol man tabi na mga halipot sana, mga tugang-an, maray man po ang saindang tindog. Kaya, sabi mo na nga, height is matters. Pwede man, pero tabi, dahil ba nang hulugan na paghalipot ka, bako ka atraktibo. Only that, you have to think of a style na nababagay tabi sa imong sadiri. Diba? Na nababagay sa sadiri mo, lalo na, libawa, hababa ka, anong mga bagay na kolor sa imo? Kung halipot ka, dahil ka mag-boots. Bako yun, Jerome? Kung hababa ka, dahil ka pwede mag-boots. Naso ang boots baga, so, ang pigisiper hanggang digdi sa may tuhod mo, dahil ka kaan mag-ibot, taba kung bagay si mo. Halipot ka na nga, maboots ka pa. Di ba? Kung halipot ka, di ka magparashort, talalo kang mahalipoton. Gusto sabihin tabi, mga bagay-bagay na, mga attire na nababagay sa imo para you look cute. Di ba? Arag bang sanayang kayan? Magayon nga ng halipot, baragayan, buda, tarapungan, mapagalon, bailingon nindo. Nata mga tugang taang babayi, natataan karaklan sa magsyuta, halangkaw ang lalaki. Kasi gusto kan mga lalaki na, o kan mga babayi na, sinda may halangkaw na kaiba. Pero usually po, it doesn't matter. Diba? Ang importante dyan, so, relasyonin dong lambang saro. Diba? So, kung paano ka mo, mga tugang magkaigwa, kimare na relasyon bilang magsyuta. Pambira ka ba ka makahiling, Ronald, ki magsyuta na halangkaw ang babayi? Ako akong natandaan si nga no, singer baga na grabe may nabirit. Sa agum ni agum ni Ogie Alcacid. Singa nito. Si buda, ilingo, si Ogie Alcacid, buda si Jano Gibbs. Pag nag-ibahan baga nakakbay sa agum na babayi. Singa ng agum ni Kwan, singa ng agum ni Salbatana. Nasa puro kandila ko eh. Hello? Catherine Bernardo. Latusun tagang Salbatan ako pasaway. Pasaway ang Salbatan. Anong Catherine Bernardo? Regine Velasquez. Mana. Yan yung Francis Jim na ni. Catherine. Regine Velasquez. Yan, di ba? Ilingan mo. Send pa sa ipaabot ni Ogie si Regine. Sa bagay gayon, si Jano, anagum ni Jano. Anagum ni Jano si may arong bagay itong agum ni Jano. May arong may arong bagay Ronald. Bingloy Saga, bako yo? Si Bingloy Saga, bako yo? Yan. Haralang ka ba? Kaya lang, pambira ka makahiling na mag-shootang nagalakaw-lakaw dyan na ang babae, lalaki halangkaw ta. Pigulukan kan iba, bago lamang mga bagay, natun kaya kita na ang lalaki halangkaw sa girl. Kita kaya, ano importante tabi, so relasyon, kung paano ka mong duwa, nagkakasundo. Diba kung iyo? Ako nga ni ngaya, sir, ababa, pero ang agum ko, halangkaw, 5'7" siya, o, hindi mo na. Di bali ngaya, 5, dapat ang height, maarog ka ngaya, 5'7". Ano kaya na dyan mo? Ngaya, 4'8". Ano na pagkanan? Anapon mo ngaya, 5, ngaya, 4'7". Ngaya, 4'8".
Makaugmahon da yan. Ano ba? First wife po ni Ogie, ligon mo oy, sala pa yung nalingawan ta pala Ronald adi. Ang first wife pala ni Ogie Alcacid si Michelle Van Aymeren. Ano naman ito? So Australiano bagang alang kawon. Yung primerong agom ni ni Ogie Alcacid. Thank you tabi Tita Marie. Iyo mananggat. Halang ko pa kay Regine. Garo nga ni pag minalakaw sinda padaghan ni Michelle si Ogie. Kaya garo huminabo si Michelle. Garo nga yabi yung titamaan perme. Second wife, Regine Velasquez. Jano Gibbs, wife, Bingloy Saga po. Yeah, wow, si Tita Marie Honrado, updated sa mga showbiz. Dati kaya kan kaiba ko ex ko, gari kami magtugang hitsura. Okay po, salamat. Arog ka ini, ilingon man agumo, an magsyuta o mag-agum, halos pareho, gari magtugang Ronald, mali siya nindo. Igwa ka mo kipareho, kan hitsura, kan boyfriend mo, girlfriend mo. Garo, namumuya ka sa sarong bagay, tanay hiling mo dyan, so sa diri mo, alimbawa, ilingon na, bakit nagaibaan mag-agum, gari magkapandok. Uning, alimbawa, nailing ko so boyfriend ni Ate Shara, pag nang ibang sina, gari magtugang, isarabay mo sa mga tugang ni Shara ng mga lalaki, gari magturugang. Yeah. So boyfriend ni, boyfriend ni Nicole, agari sinda mag-ina. Kadang yung awin na. Iwalong kita. Di ba? Kaya, don't worry kung halipot ka, tabi. Ang importante dyan, so relasyonin do. Buda, try to wear a dress or colors na nababagay sa imo. Di ba? Halimbawa, halipot ka, di ka pwede magparapahalaba kibuhok. Lalaki ka, di ka pwede magparapabarabas, dapat malinig ang kwan mo. Di ba? Anong bagay na kolor sa kulit mo? Mag-isip, ano na babagay na kolor mga tugang sa kulit mo? Araw na iyang kayaan, tabi. Ang sitwasyon nin tawo asin babae. Pag nag-ibahanan mag-agumari paro mo, gari may kahawig. Anday ko lang talaga nadidiscover, Ronald, alas 3:35 na, anday ko talaga nadidiscover kung nataatan bagong kasal ang lalaki, asin babayi, ang talinga nagsisilag. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jims Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jims Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jims Coffee Mix. Alas 3 na! Pinky on mo, baby na! Sige. Kayo po ay nakikinig kay Henry M. sa Pinky on mo, baby. Ay, madali lang tabi na. Ba't daw nakikwanta? So may wagang tanog ko pala. Madali lang. O sige, talugod. Totoo na. Totoo na lugod. Okay. Ano na nga ni? Okay na pala. Okay, sandali lang ta. Ilingon tatabi ining saro na texter ta. Good afternoon po, Henry M. Good afternoon, tabi Henry M. Okay. Ini pong hapot mo tungkol sa SPED Center. May duda da siya na baka so aki niya may problema. Aron po ka nang gibon mo, ha? Pero so edad kan aki mo, ipa-assess mo muna sa ano nga iso sa aki? Pedya. Yan. Ipa-assess mo sa pedya. O ipahiling mo sa sa pedya na muna. Tapos po, kung ma-assess mo na, kung okay na nun sabi niya, kung medyo may duda, ipahiling mo, dumumang ka po sa SPED Center sa Rawis. Diyan po sa Rawis, igwa po dyan ki SPED. Yaon po sa malikudang kang Rawis Elementary School. Guest ko baga kasubagong aga, duman sa programa tang Anhapot. Iyo po. Ang advice ko po sa imo, ipahiling mo mo na iyan. Ipahiling mo mo na tabi. Pagkapahilinga mo tabi, kung ano man ang comment niya, kung medyo iba ang sitwasyon, ipasis mo na po duman sa SPED. Di ka maghadit, kung ano man ang hiling mo kanaki mo, kayang-kaya tabi ang kan mga teachers dyan sa SPED, sa Rawis. Ano po? Iya po ang gigibuhon kayan. Kasi po nga sabi ninda, kung may mga concern sa mga parents, pwede po ka muna magpa-check, magpa-enroll, duman mga tugang sa SPED. Okay? O yung tabi yan, mga tugang ano yan, ang gusto kong ang simbag ko tabi, hindi po sa text mo sa kuya tungkol sa pag-apply tabi dyan sa SPED. Yung sasabi sa kuya, kasi bago kan mga bisita ko digdi, sinda Madam Celestina Umanga,
asin si Madam Lani at Tutubo, sa school principal po. Kaya pa mo nang ma-assess kan ubi, tapos pagka-assess tabi kan ubi, yan, pwede na po yan, tabi. Pumasiring ka duman sa Indotabi na, ano yan, sa Indotabi na sendang opisina. Kung taga dyan ka sa Southern Barangay, dyan sa Bangkiruhan, igwaman dyan, no? Sa Bangkiruhan, igwada dyan. Kung halimbawa, taga-digdi ka sa Legazpi, is Port, o po sa Rawis, iyo tabi sa Kuya Kaso Bago. Okay? Iyo tabi yan ang advice ko tabi sa imo. Okay? 15 minutos bago tabi magabot ang alas 4 nin hapon. Sandali lang sandali lang. May commercial kanal. Pero mga, may lang ta, may makuha ko kan sumahiwagang tanog ko, madali lang po yun. May magiro, Bili na ko na. Sumahiwagang tanog kong una, tabi, ko ang kuha, madali sa. May magiro. When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Okay, pagkatapos sa tuyang mahiwagang tanog niya, 100 pesos tabi ang load kung makakahula. Ito. Ulit. Saro. 2. 3. Oh. Ulit. Saro. 2. 3. Aber daw. Sige daw. Sige daw, tabi. Sige daw. Oh, ito. Saro. 2. 3. Oh. Ano po mga tugang ang mahiwagang tanog? Mag-text lang tabi o mag-upload sa 0928-777-5548. 0966-203-0034 para po mga tugang sa makakahula kang mahiwagang tanog. Ano na? Ano na? Susisiribot yung kitetext na ano nga, daing mahiwagang tanog? Ano na? Ano na kita? Nga. Nem. Ano na? Aber daw, nag-flash ki inodoro, mali. Palangganang aluminum po na ginuyod sa pig. Salod sa oran. Motor po na pig start. Ay, mali. Ano na? Ano na, aber daw? Sige daw. 0928-777-5548. Sige daw. Nalag ko na ta. Mali yung kayang internet ko nabubukasan. So, kuhan ko po nabubukasan. So, kuhan So, sa wifi mi. Mali yun. So, kuhan nagsip nga kisi. Harayon man, boss. Harayon man tabi. Kadipisil man kan mahiwagang tanog mumigo. Nagsip nga Aber daw. Hello, good afternoon. Hello? Hello, grinder po, grinder. Grinder na? Yellow, ice crusher. Ice crusher? Opo. Madam? Hello? Taga saan ka po? Bigaa. Bigaa? Ano, first name mo? Ano pong pangaran? Ano po sa pangaran? Tapos.
Di bali po sala. Nagwagawa na tubig sa lababo, gripo na pig-on, tapos nagwagawa na tubig sa lababo, washing machine na pigpaikot, mali. Nagakod ki masking tape, mali. Nag-start ng auto, mali. Pwede po saro pa, o saro pa, dryer, ay mali po, saro pa ha. Kuha na lang kita kay 5 minutes bago magsara ang mahiwagang tanog. Hello? Hello? Good afternoon po. Sliding window. Sliding window na pig? Na stainless yung sinasara bukas. Sinasara at binubukas sa sliding window. Oh. Mali. Okay. Okay, bye-bye. Ulit. Saro. Dua. Tulo. Another one. Pagkaroon man niya gumana ng 100 pesos na load. Blender, mali. Good PM po, planggan na pighulugan kijolin, mali. Packaging tape, mali po. Roll up na pigsara, mali. Ginuyod na bugtakan kitols, mali. Badil ni Pando. Badil ni Pando na. Diba? 4 minutes na lang. Tabi. Bago magsara ang mahiwagang tanog, pintuan po na pigsarado or gate. Mali. Mali po. Ano na? Wala na kita. Wala na lamang. Ano na? Apo na lamang, buhay. Ito, sliding door. Yun na, sinimbang nakasaba ko sa sliding door na pig open close? Mali po. Sinimbang na po kasaba ko? Diba? Okay. Si Sharon Cunita, ang lawas sa layuto na ano? Nagparapaniwang si Sharon, no? Nagbabanlaw kan linabahan, mali. Pig start na auto, mali. Blower na nagaandar, mali. Roll up na sinara, mali. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Henry. Yes. Yung jack ng sakyan, yung dito doon, na hinihila. Jack na sakyan na hinihila? Mali. Mali, boss. Arugen, itaman ka mong klo. Dili ka magparharayo, yung po sa loogang harong nindo. Sa opisina. Sa mga tsindahan, iga po kayan. Nagpapalaki graba, mali. Scotch tape, mali. Water dispenser, mali. Scotch, ay mali talaga. Pigpapala na graba, mali po. Scotch tape, mali. Mali. Di kita magpara. Ang kluta, yan sa laog kang harong nindo. Sa opisina, igwa. Sa mga igwa man. Hello? Hello? So, metal cabinet. Metal cabinet. Metal? Cabinet? Cabinet. Napig? Metal drawer. Napig? Cabinet drawer. Napig. Buksan. Pigsaraduan. Sala, boss? Rimati na. Rimati na. Sala. Sala, tabi. Ano na, nagbubukag ki mga sinsilyo. Grabe yung nagbukag ki sinsilyo. Ito. Henry M. So tadang sinsilyo tabi kang paipit pigpala. Hello? Hello po. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Yes. Ano po ang tanong? Electric pan po na nag-aandar tapos nakabangga sa
pagkandirect niya. Electric pa na? Nag-andar po. Nag-andar. Tapos? Nakasampa tabi kapag ito po. Nakasampa sa? Sa hindi ko alam. Aram mo ang simbag mo, manay. Harani na sa teorya kan origin kan tanog. Kung ano yan at teoryang naisip mo na yan, Dawa turtle. harani na po diyan. Kaya lang, bako po siya electric fan. Harani na, yan at teorya mo na nga. Buminangga, suminabit, harani na po diyan, madam. Kaya lang, bako po siya electric fan. Iya po. Okay. Dahil po ako makaagad. Di puta sala. Latas unta kang salbatana ka na. Kurosing kang singit mo. Mana. Okay. Bye-bye. Sala. Pareho ang teorya niya kang origin kang tanog. Pareho tabi. Sa origin kang sa hello? Hello? Ay naputol. Basurahan na piguyod, grill kang electric fan na pig-agi sa stick, cooling fan, ceiling fan, di po ko magsimbag ki barina o ceiling fan. Dapat po ngayon, halimbawa, barina, nagaandar na barina, dapat arog ka ng simbag, di ba? Di man pwedeng barina, tambarina, di man matanog, kundi mo inoperar. Halimbawa ngayon, pigkaskas na ceiling fan, mangarog dapat ka ng simbag. Yo. Pinto na maragkot buksan yan. Mga rog mga specific, di ba? Nag-aandar na exhaust fan. Anong exhaust fan? Exhaust fan. Sir, ang simbag ko, mali po. Dust pan, mali. Ginuyod na tukawan, mali po. Mali. Mali. Mali po. Bangko na pigo, mali. Mali tabi. Electric fan na pig-on pa lang. Sala. Bako po siya electric fan. Pero so apod kay to na girl, pareho po ang konsepto kung natapo siya nagtanog. Ye po. Aircon na pig-an. Ay, mali. Mali. Mali tabi. Mali. Okay na, o saga na. Basta po itong nagsimbag, harani na duman sa teorya. Pero bako tabi siyang electric fan. Okay? Yan. Okay, bueno, didi kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Saga naman, tabi kita mag-istorya tungkol yan sa mahiwagang tanog. AVR na pig-on pa sana. Mali po. Mali po. Hindi siya po AVR. Ano nga ng AVR, Ronald? Ano ito? Voltage regulator. Tama ba? Ano ka? Bako po ito, tabi na voltage regulator. Yan. Okay? Why don't you dance? Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ala kapag kaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung day magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Yan po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin tabi kang Liver Aid, ang antioxidant niya na nakatabang sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabag man yan para po mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray po mga tugang na ang Liver Aid Silimarin Capsule. Isabay niya to oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy mga tugang an pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Why don't you dance? O, last caller natin. Baka yun ang masurting tumama. Hello? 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 Nawawara po. Sorry. Okay na po. Dahil bale, next time na lang. Next time na lang. Pag-iristoryahan ta mga tugang ang benepisyo kantanglad. Ang benepisyo
mga tugang kan tanglad. Ang tanglad baga, ano nga? Bata nata daw yan ta. Nata daw mga tugang ang tanglad. Nata daw ang tanglad, tan English, lemongrass, ano? Lemongrass. Pag-iristoryahan ta mga to, anon mga benepisyo tabi kan tanglad? Duwa kayang klase kan tanglad, Ronald, di ba? Ang sarong klaseng tanglad, so pigaapod na puti na tanglad. Ang sarong klase, ang ikaduwa, so red na tanglad. Sabi, mas masiram daa mga tugang ang tanglad. Ako ang gustong ko tabi sa tanglad, lemongrass, masiramon siya mga tugang pagsabay sa tinutungan na manok. Yan. Gulay na langka. Yan, masiramon yan. Tinutungan na, maski anong tinutungan, na puso, isabay mo ang tanglad, masiramon nun. Natada tabi, dapat kita mga tugang nagkukonsumo nin tanglad. Lemongrass. Sabi digdi, ang lemongrass, mga tugang, have several benefits. Due to their, ang lemongrass pa dan, halangkaw po ang vitamin C. Imagine halangkaw ang vitamin C, mga tugang kan, lemongrass. Igo po yan ki antioxidant properties na minarusuporta mga tugang sa immune function as in nakakatabang para sa pagtunaw atin potential na pag-reduce nin risk nin kidney stone. Kaya yan baga na nga mapakalag kang tanglad. Padim naman siya, pag nag-inom ka uga paminsan kung sobra na medyo maharang, nakapalpak baga ang dila mo ta, maisog paminsan ang tanglad. Nakakatabang tabi ang immune system, tayan po may vitamin C. Yan. Nakakatabang para labanan po ang infection. Mas maray po daan na nagiinom kita ki lemongrass juice o tea. O ipagsabay ta mga tugang sa mga pagluto ta. Ang lemongrass minasuporta da tabi kung paano mapakarayan sa tuyang skin. Vitamin C and lemons plays a role in collagen production, which is important for healthy and elastic skin. Sabiyon, ang sa tuya tabing skin mga tugang, nagigipong magayon. Dahil nagrognay ang skin, dahil nagkukuhan ang skin ta, dahil dahil nagkikidit, mayumok da tabi. Reduce risk of heart disease. Sa pag-aadal, ang pagkonsumo da tabi kan foods na igwan vitamin C, siring sa lemongrass, siring sa lemon, may associated the lower risk mga tugang of benefits. Yan. Kaya, sabi, iyan da tabi mga tugang na maray na pagsabayon ang lemongrass tea, buda mga tugang an green tea. Arog pala iyang kaan, mga tugang kamaray. Kaya, mas maray tabi na magtanong kita sa natad-natad ta, mga tugang, kung may lulutoon, ipagsabay niya to, mga tugang, an lemongrass. Tagyuan ki, relieves anxiety. What are the health benefits of lemongrass tea? Relieves anxiety. Boost oral health. Lowers blood pressure. Anti-cancer properties. Prevents infection, as in iba pa. Yan. Pero, ang punto tadigdi, mga tugang, di makasobra. Tangano man tabing sobra, mga tugang, bako tabing maray. Diba? Kaya dapat po, drink or eat lemongrass, mga tugang, in moderation. Ang ano man na bagay, napiga para ulit-ulit mo na, sobra na sa lawas mo, bako tabi maray ka na ang epekto. Kaya po dapat, in moderation sa gabos, ngani po na dekitanin problema. Okay na ako nalkan so kanal. So, kuwan ko. So, ano po kayo ni? So, ikaduwa ko na live liver aid. Okay na, no? Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta!
ang DZGB nasa cellphone na! Yes